Mwaigweta mang'ana bete igoro. Mwaigweta mumuroite tuwase ng'encho ng'a nare nsema ya Matiang'i. Mwaigwete ntutake gusiye itabe na muneria. Gusina batebi ng'egetoke tomare. Omarembe ase chinyomba chionsi chia gusi naende ntugotaka buchinga na muneri gaki ntutaka buchinga na muneria. Nari gotaka bagaka babu ba seito bobazi. Abang'ina ba seito bobazi. Abamura ba seito bobazi. Batwara omusimamo goteba ase kebokere ng'aneke. Gaki kebento goteba ng'anekebe. Ntogoteba ng'anekebe. Nchese kiri machugomba kina batebi gente kama iga abantu baminto babasi. Ndigerere otare tano mutienyosi tatare tano mutienyo karenga. Iga ari gusia se karuete kisi county. Ya tuara bagetutu. Ya tuara babasi. Ya tuara bagirango. Ya tuara bamachoge. Ya tuara banchari. Ya tuara pamoja na bale byaba. Ya tuara na abanyariba. Intutu achira manaende sabu tugwa kane yoko konye county. Inturi kwa ganda nganu montone county togoko. Mwanchire to konye county. Mwanchire to konye county. Mwanchire to kono mwano ito Matiang'i. Ninde mete naende keronko ganda ndansu babasi. Na agenda masisi ya Kiriso bure. Montagata korete segi. Nkagenda masisi yo matayo ganya mache. Montagata korete segi. Asema chawale moko matatea. Tingo tara no bali mungano mwano inumubwate ogusi. Nintara no bwoba. Mwantetea galia. None no mumuro ya gante manande galia karonde machoga kenyanya. Agatuma abantu. Atagete kondusyo motu ase chinguru cyanya sa na nyara. Na atema na nyare. Gakia inara maganda tutagete gusi. Emekone inara tutagete. Tubwaterane naende tugutwara masikani mbobe no boremu obo bwimba koreteki mwanjire tubwe nyasaba seni nyasaba nainwe naende tusabera omwana itu Matiang'i tusabera omurembo itu gusi naende guchimutwa mbiyere nyasaba nainwe.